vinderî. Bê, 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 bê. Bê, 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 bê. Amune. Ha. He, çi, va çi? Va çi? Ma ameyme kot? Amayme kot? Ma ewro amayme suka Edena. Adana. Edena. Adana. Edena. Edena. Nîyadoxê ma yê delal, deman ra dem oncîya waxtê meymanî yo. Demê şima û roja şima xêr keme. Ma kî ewro Adana de tayê suka, taxanê Adana de cêreme seba şima rê. Seba sima rê, seba xo rê, seba zonê xo rê, sonerê ma. Va, ameyme suka Adana rê ewro meymanîme. Ala saê vinderê, se vîneme, çi qesey keme. Se bikerîme? Lingê rew şêrîme. Şêrîme, hînî yo. Heya. Kata ser şorîme? Kamcî het ser? Na het ser şêrîme, haydi. Zerrê to se bî? Zerrê însan helîneno, însan hêsî çiman însan rê ênê. Hêsî ramay çiman to ra. Tabii canım, tabii canım. Önce amo Edene, Edene hamam de guru, hamam ca verda, amo qe bastı. Hemam ca verda. Ca verda. Hemam de se kerde? Havlu den müşteri, çay den ya. Amanet kurtarı. Alman, yani Avrupa emeklisi pêro pîya amey. Yani çoğu, bazıları gelebiliyor. Zonê ma şono ver, qisir nîyamede ya. Ma zaf, ma Xanim îta ra wa. Xanim Erzurûm ra wa. Xanim Erzurûm, xanim qijî bî, şehr de bî pîl. Nêzana, yo ma çênê menî ki anî. Tam can xo weş bo. Hîn qaytê cayê to kena, zerrê mi helênena. Şirinim vay vay, ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay, şkerba tera lêlê, haro dênim vay vay. Ez aşiqê lêlê, çavê şinim vay vay, şkerba tera lêlê, haro dênim vay vay. Merhaba, xêr ama. Xêr mendîme. Ti kî xêr bivêne, wertê xêr de bimane. Wes a, se kena wa mi? Rind a, Heq razî bi. Kêf to seno? Kêfê mi? Kêfê mi hurênde ra. Rind o. Zof rind o, Xizir vake, zof rind o. Heq keyfanê zafa bido to. Sima rê kî bido, bido sima kî, bido sima kî. Xo nas kerdene de ti kam a? Ez, namê mi Leyla wa. Leyla wa. Ez Varto ra wa. Varto ra wa. Ya, Kemerê Hemgîn ra wa. Kemerê Hemgîn ra wa. Dewa, dewa kamê vîye Kemerê Hemgîn. Kemerê Hemgîn. Kemerê Hemgîn Sarıcı. Sarıcı, ma şîme uza, şîme Kemerê Hemgînî, Nilüfer Akbal rê. Îta ra a kî hevala ma wa. Selamê xo kam rê burusnîme, Nilüfer Akbal rê. Selamê xo burusnîme. Înşallah Nilüfer kî rind a. Înşallah. Ti ma de nîyadana heya, ma ci rê selam rusna. Çinay rê? Muş ra, Varto ra, ya telefon ya biçarne wa mi. Varto ra, çinay rê Adana? Çira amey Adana? Varto de îş çinê bî. Ez zaf rêw ama. Ez hona domanî bî, ez ama Adana. Maşallah. Mo pîyê to amo naza ez vajî. Ez, birayê mi îta bî. Ma û pîyê mi çinê bî. Yanî doğru qesî bikirme. Birayê mi îta bî, ez ama îta xebetîya, onca şîya Sarıcı de evlenmiş bîya, tekrar ama Adana. Sarıcı de zewejîya, onca peyser cêra ra ama îta Adana. Ama Adana. Rind kerda, rind kerda. Îta xebetîyayme. Çi îş kerd, çi gure kerd wa mi? Zaf îşa de xebetîyayme. Karê baxçî vî, karê fabrîka vî, karê çinay vî? Karê fabrîka vî. Karê fabrîka vî. Ya nêbeno, yanî îsu ke şikot gure, gune bigurîyo. Tabî, nona xo, nona xo, sevdanê nona xo ra. Sevdanê nona xo ra. Dewe kota ra to vîrî to ama? Zaf kewta mi vîrî. Ti şêr kerd programê ma uzay? Sêr kerd. Zaf özlemiş kerdo. Mi zaf özlemiş kerd. Aqilê to ra çi ame şî? Mi va ez xeskena ez kî uca bîyêne. Keskana ez kî uza de bîyêne ya. Îsu. Yanî ê koa de bîyêne, merga de bîyêne. Ya. Lewê mal de bîyêne. Lewê mal de bîyêne. Sit bidosêne. Ya, mal çê pîyê mi zaf bî. Ya, yanî do bisanêne ya, meske bîyêne, ama nika endî meske çin a, endî meske çin a. Nika ma tim a tim some dewu de fetelîme, yê ke suke der ê, vame ke ala dewij kî sukuj bivîne. Yê ke suke der ê yîne bivîne. O sewet ra ewro ameyme lê sima. Heq rajî vo sima ra kî. Se vajîme nika, Kemerê Hemgîn rê, Vartoy rê, Sarıcı rê. Pêrune rê selam van. Gaqir rê, her ca rê. Pêrune ra kî hes kena. Ma pêroyîne ra has keme, to ra jî has keme. Teşekkür. Bimane rindîye de. Teşekkür ken. Bimane weşîye de. Xizir sima de heval bo. Deza xêr ama. Şima ser, şima xêr amê, şima ser amê ekip olarak. Sar çimit, şima weş bê, ma vajîme. Nika ma amayme sifte çayê xo şimit, ara xo kerde, çê to de hînî yo. Afiyet bo şima, helal bo, nonê xo werdo şima. Heqa xo helal ke ma vajîme. Helal weş bo, helal weş bo. Allay bereket kero ma vajîme. Sağ olasın. Heq şeyin kero ma vajîme. Helal weş bo. Ma pîzê xo kerd mird, nafa kî ma va ke demê roportajî, nafa kî dest berzîme qesa. Qesa. Hînî yo? Buyurun. Ha. Nika ma vajîme ti xêr ama sifte. Şima ser. Bernameyê ma, programê ma. Sar çimê to weş bê. Ma tu nas bikerîme. Namê mi Hasan Teke. Hasan Teke. Muş. Ez nê Teke, yanî ma vajîme namê Teke cayê ra ez nas ken ama kot ra, hala ti vajî ma rê. Teke mordemê ma zaf î, dewe de birayê mi estê, mordemê mi, domanê apanê mi estê. Dewa to kamcî dewa? Sarıcı, Muş Varto, Sarıç. He, Varto ra Sarıcı ra. Namê xo tezî Dönertaş. Dönertaş o. Ma şîme Sarıcı. Şima şî, ma sêr kerd. Evet. Evet. Ma vajîme miletê Sarıcı, şarê Sarıcı kî ma ont. Hînî yo? He? Sêr kerd, ma sêr kerd. Evet. Pekî, ez wazen pers bikerî. Ti ki sêr kerd. Sarıcı sêr kerd ya. Sêr kerd. Çi ame to vîrî? Se, yanî se fikirîya? Ma rê aye vajî. Başka bir duygu. Ma oca bîmî, oca bîmî pîl. Anî ma, kederê ma, neşeyê ma, üzüntüyê ma a dew de bî. Mi ki sêr kerd, şîmî domantêna xo. Şîya domantêna xo, tabii canım. Şîya demanê verî. Şîya demanê verî. Komşî jû jû zê sînema perdesî ame çimanê mi ver. Zerrê to se bî, zerrê însan helîneno, însan hêsî çiman însan rê ênê. Hêsî ramay çimanê to ra? Tabii canım, tabii canım. Ez guman ken ke ame çimke ez a hîsê ma vajîme a ew ke rind zana. Yanî însan dewa xo ra vejîno şono, ma vajîme welatê xo ra vejîno şono, belkî vajîme 20 serre derbaz beno qe nêşîyo, nîyo? Eke televîzyon de kî sêr keno. Evet. Yani duygu însan zaf kabarmış beno. Ana jû pers esta, güvercine altın kafese koymuşlar. Ah vatanım, vah vatanım. Bülbülü, pardon, bülbülü. Kafesi, nîyo? Vah vatanım, vah vatanım demiş. Onun için değerê memleketî bambaşka. Hatta gurbet derim. Dereza çand serr o ama tîya? Ez 24 serr o zêde ra. 24 serr o. Evet. Peki çi kar kerd, rojê to, zamanê to tîya se, îta se derbaz bî? Çand serr înşaat xebetî. Ondan sonra masa başı, ithalat, ihracat, pazarlama mi kerd. Ponc şeş serr o ke ez bypass ameliyat bîya, nixebetîn. Çi derim ki? Teşekkür ken. Sağ olasın. Heq şifa û xêr bido to. Heq razî bo. To ra îta ra vajîme, nîyadoxanê ma rê, sêrkerdanê ma rê, cîrana rê, Varto rê, çi vana, se vana, vajê ma. Vajê çi, Heq herkesi barış biyaro. İlk önce barış biyaro, sevgi biyaro, sağlık bidiro herkesi. Çima ser. Mirantênî, kincînî wertî di kes di memano. Herkes dost bo, akraba, arkadaş bo. Kes qelbî kes meşikno. Na dinya hîrê rojî ya. Heq razî bo. Ma nizam meşte şodir se bemo, saata bîn, saatine ma weş bimi, miremi veya başım serê ma rê çi êno, ma nizame. Heq weşîye bido, Heq weşîye bido. Evet, ez xatirê xo wazen. Heq çima ser ame tekrar. Ez zaf zaf teşekkür ken to rê. Bê Çîdem Han, bê, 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 bê. Şêrme bawo, bê ma bîme teşan, teşanîya xo ronîme hînî yo. Şuşê çay bişmeme. Ma bi xêr dî, qewete bi şima rê. Ma bi xêr. Heya nawo yeme. Tay ronişme, tay ronişme. Tay bîna ho bijêrime. Xêr mendîme. Îta herhalde ez vajî pêro şarê ma. İnşallah. Heya, belli yo. Pêro zonê ma zanê. Hînî yo. Ma nas kerd. He, hala ma rê çay vajî, çay. Çay vajîme. He, çay vajî. Ama ez se bikerî, şêrî uza, birayî de qesey bikerî, to rê kî çay biruşnî, beno? Tamam, beno, çimanê mi ser. Hadi, hadi, ritmê to wese bo. Ez şêrî uza, tenê wayirê qewa de qesey bikerîne. Mi vake ke tayê şêrîme, tenê wayirê qewa de qesey bikerîme, qewete bo. Qewa yê mo. Qewa yê tu ya, qewete bo to rê. Roza to bereketli bo. Sağ olasın. İnşallah linga ma eve xêr yena. Xêr, xêr, inşallah xêr. O, qapan ke. A boşa nêşêro, bê leyê mi nika. Ya tenê vinde, tenê to de mabet bikerîme. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vaze. Nam Munzur o. Çi? Munzur, Munzur. Munzur. He, Munzur. Çemê Munzur yo, xanê Xizir yo, xan xanê wayîr o. Çemê Munzurî zana? He, zan. Ti kot ra wa? Ez jî çemê Çêdeg o. Çêdege ra wa? He, Çêdege ra. Sare û çima ser. Çêdege dewa kam vîye? Dewa Memedê ma vîye? Mehmed Ekici. Mehmed Ekici. Ekici. Mehmed Ekici ra honde dest ko selam. Mehmed, înşallah rind a bira. Rind a, rind. Heya. Qewa tu ya, wayîrê qewa tu ya. He. Ama qeyê ma nîya, kira, sahibê xo esto, kira. Kira, ama ti gurenena. Ez gurenena. Ti gurenena, sirin. Çand serrî yo ti gurenena? 18 serrî. 18? Serrî. 18 serrî. He. Nika ti Tuncelîye ra, Çêdege ra, Çêdege ra. Çêdege ra ama. Ama îta Adana. Adana. Çinay rê? Önce amo Edene, Edene hamam de guru, hamam ca verda, amo qe basit. Hemam ca verda. Ca verda. Hemam de se kerdene? Havli den müşteri, çay dedim ya. Amanet kurtarı. Qewa tu, qewa uza qewa çinê bîye? E, uza çay var rotene. Çay rotene sima. Uza çay rotene. Onca hurênda to bîye, ancî uza de gurê. He, ancî gurê. Yê rind, yê rind. Rind, he. Zewejîyayî ya. He, zewejîyo, di den doman mi est. Heq, Heq to rê verdo. Jûkek sono lîse, jûkek sono bir. Maşallah, to da genc a ya. Nika ma vake ameyme tayê nîya, Şakir Paşa. He. Şakir Paşa ma vake ke ala şêrime tayê bîna ho bijêrime. He. Jû çayê de sima bisimîme. He. Soner ha uza de leyê milet de nişto ro. Ez kî amune leyê to, durumê to, halê to pers bikerî. Sağ olasın. Roze de çiqaş pere qezenc kena? Valla qibel nêbeno. Ne, tî ma saat 9 de basi ben, 4 rêdîn. Newine de. He. Newine de. Basi ben. Saat çar, ponc bî rêdîn. Sonde hata çorîne sima gurîne çike bî. Çike bî se. Jêde çiqa qezenc kenê, senî çiqa qezenc kenê? 3 milyon, ha, akşama kadar. 3 milyon. He, 3 milyon. Heq bereket do, se vajîme, se vajîme. Miletê ma, miletê ma îta gumre o, ez vajî. Miletê ma esto, Dêrsim esto, Mazgirt esto. Mazgirt ra estê. Meletî esto. Malatya estê, Adiyaman ra estê. Sirin, miletê ma kêm nêvo. Edenî estê. Sona welat yena? Welat esto. He, Ursa, Ursa esto yo. Ursa, her ser sona. Son Munzur Baba yo. Kelê Munzur bo. Kelê Munzur Babayî bo. Namê to kam no ve to ra? Namê mi? Eya. Kaçı mı numara? Ewka, yanî, sanika Munzur Babayî zonena? Ha, zan, zan. Kam nêzano? Zan, tabii herkes zan. Esmer. Hatta awka Munzur bile ay îta rosim. Awka Munzur ana îta rosena. Rosim, he. Rind, rind, rind kena. Heq bo ke ti zof rind kena. Heq to de olvoz bo. Sağ olasın, teşekkür ederim. Sağ ol size de. Di çay ma rê pir ke. Çay kon pir. Di çay ma rê pir ke. Bardağê çay ez Soner rê berî, berî. Bardağê çay Soner rê ben, ora dima, birayî ra xatirê xo wazen, vatet. Erkut. Ez amu qida, ez amu. Tamam. Soner ha venga mi dano ha. Vano Çiğdem, Çiğdem, çay se bî? Jina, jina, bira, bira. Ez seker nêcên, ez bê seker simen, Sonerê ma tayê di tenî cike. Di tenî kî kaleka no bardax de. Di tenî kî uza. Ero amune, amune Soner, Soner. Ya, gîmanê weşî de ma tarî. Sonerê mi? Canê to çay wast? Eyvallah. Ma bîme têşan. Heq razî bo. Heq xizmeta to qebul ke. Heq razî bo, teşekkür ederim. Sonerê mi? Ez nika se va, selam birayî dê. Ora dima ez wazen ke tever de çay ho bisimi, ma ve xêr. Înşallah rind a. Sima rê halal bo, ma tayê wayîrê qewa de qesey kerd, ez şêrî. Eyvallah, şima çima ser a. Teşekkür ederim, Heq razî bo. Heq qismetê qebul kiro. Halal a. Ez verê çêver de çay ho sime. Da, da, Heq razî bo, Heq razî bo, Heq razî bo. Sonerê. Ez kî mîkrofonê xo bijêrî, ma giran giran, hêdî hêdî hete ra qesey bikerîme. Dereza ti xêr ama. Eyvallah, teşekkür. Heq razî bo. Heq to razî. Şima xêr amê, şima çima ser amê. Sar çimê şima weş bê. Ma pêsîyayme ke îta Şakir Paşa de şarê ma, miletê ma, zazayê ma zaf o. Ma waşt ke bêrîme, rojî ke îta şarê ma de, miletê ma de ma qesî bikerîme, vazîyetê dîna, halê dîna, durumê dîna pers bikerîme. Ewro kî gama ma ame îta. Heq razî bo, teşekkür kem. Heq şerefê şima var kiro. Şima rind kerdo ayta, gerçekten de Zaza ma, yanî Dêrsim Dilmikî qesî ken zaf estî. Bêşo, yanî bêşo Dilmikî her werî Kurmancî. Yanî pêro değiş karışık olarak ayta her toplumluk esto yanî. Tirkî kî estî, Lazî kî estî, Çerkezî kî estî, Kurmanc, her kes estî yanî. Ju mozaîk yanî, pêro pîya dijmin, pêro ma wertê jumî yaşamış beme, zaf rind o yanî. Evet. Nika ez wazen, seba, ez to nas ken ama, evet, wazen seba nîyadoxanê ma rê kî ti nas bikerê. Xo tanıtmış bik, heya. Xo ma rê bide naskerdene. Namê mi Hıdır Yeşilbingöl. Hıdır Yeşilbingöl? Evet, Hıdır Yeşilbingöl. Ez Varto ra wa. He, he. Vaje, vaje, he. Gaqir ra wa. Gaqir ra wa. Evet. Ti xilamîyê min a. Ti xilamîyê min a. Heq razî olsun. Sağ olasın. Birayê zamayê min a. Ya, tabii. Çand serr o îta ra? Ez 85 a îta ra, yanî, yanî, ya, yaklaşık 30 serr a îta ra. Çê ma îta ra ama ez cêrên, bîya emeklî, ona ma yerleşmiş bîya. Kotî ra bîya emeklî? Ez malim bîya yanî. Malim a, xoce ya. Xoce bîya, bîya emeklî. Nika îta ra amnanî şon Varto ên şon. Evet, şon Varto. Bon viraşt Varto mi xo rê. Şonê rind o yanî. Xeyr kero ma vajîme. Heq razî bo, sonerim. Heq razî bo, teşekkür ederim. Weşîye, ebe rindîye binê de ma vajîme ronşê binê bonanê xo de. Heq razî bo, teşekkür ederim. Heq şeref şima. Heya, şon meyme, sağ olun. Emser şîya? Esmer şîya. Nar tepe devamlı şon. Vazîyetê Vartoy senîn bî? Rind bî? Rind o, Varto baya gelişmiş bo ya, rind o. Gimgim o, kama. Ya, zaf bîyo rind. Varto gelişmiş bîyo, însan yerleşmiş yavaş yavaş. Alman, yani Avrupa emeklisi pêro pîya amey. Yani çoğu, bazıları gelebiliyor. Zonê ma şono ver, qisir nîyamede ya. Ma zaf, ma pêro asimîle bîmişîme, se bikîme ya, qisir nîyamede ya. Canê şima weş. Sağ olasın. Şikir ki şima zonê xo danê qesî kerdene, qesî kenê. Ma ay wazeme zaten. Ya, ma vajîme derdê ma, kulê ma, awo ki ma vajîme, zonê ma bêro qesî kerdene. Hêr o, gerçekten raşt vana. Ti kamcî welata ra cêra, ma rê tay qal bikê? Yanî ez bîya malim verdi şîya Malatya, Malatya Sürgü, Malatya Sürgü, uca ra şîya Erzurum. Yanî ponc ser sürgün menda, ponc ser Erzurum Pasinle, Hasankale de menda. Ponc serre kî ama Antep de menda, Antep, Gaziantep, Kilis de menda. Ama Adana işte Karahisarlı falan. Ama îta vindeta. Ha, îta vineta, bî emeklî. Ya. Heqa şikir ma vajîme. Sağ ol. A roj ma şîme Gaqir, Gaqir de zamayê xo de, amika xo de mi qesî kerd. Ha, mi şima seyr kerd, mi şima seyr kerd. Zaf weş îm, sağ ol, teşekkür, Heq razî bo, sağ olasın. Vatena to ma rê esta. Teşekkür, Heq razî bo, Heq şeref şima var kiro. Xizmeta şima qebul kiro, şima zaf rinek xizmetî kenê. Zonê ma hanî dan vetene, her kes şima ra memnun yanî. Heq razî bo, Heq şeref şima var, teşekkür, Heq razî bo. Kemanîya şima mede. Eyvallah. Dima weşîye de se keme, kamera şorê, ma kî çayê xo bişime. Eyvallah, Soner. Teşekkür. Heq razî bo, sağ ol. Vallahi çalışıyoruz abla, 20 yıldır çalışıyorum, daha böyle bir evlenme parası bile bulup evlenemedim. Hala bekarız yani. Mestê ci ra çiçege biwazî. Tamam. Gune ti nîya ewke çiçega rindeke ci rê berê ya. Erê, tamam. Söz dana mi? Keke bîn. Namê xanimî çike bîye? Vaze. Naîme. Naîme. To rê çiçege yena waye. Selam rusnen to rê. Suka Adana hetê Şakir Paşa de fetileyîsa ma hona nêqedîyo. Birayê, sifte jüvîn rê merhaba vajîme. Ma ve xêr dê. Xêr bi selamet. Ma ve xêr birayê. Selamet, xêr bi selamet. Sima xêr amey. Ma jî xêr ameyme, xêr ameyme. Xêr mîyan de be. Besa, se kena bira? Sağ olasın, rind o. Ez kî rind o. Heq rajî vo, durumê mi kî rind o, halê mi kî rind o, waxtê mi kî hurên der o. Birayê mi, ti se kena? Rind o. Ti rind a? Ez rind o. Can sağlık bidero. Sima rê kî Heq can Allah güç versin. Xo nas kerdene de. Tenê xo ser o qesey bike. Ha, ez Êvacix o. Ovacix o. Tunceli. Tunceli Ovacix. Heya. Êvacix o. Vacix ra ama îta nika Ederne de nîson ro. Maşallah. New ten domanê mi estê. Heq to ave pê nêkero. Heya, new ten domanê mi estê işte, geçim dünyasıdır. He. No. No. He. Ya, qalê nîyajnîya mi çaye nêkena? Ay rind a. Qalê domanû ke. Xanime rind a. Domanî ar taye na hetê na ro. He. Xanima mi da. Nîyajnîya mi çik a? Xanima mi da rind a. Durumê xo rind o. Sağlıklı ya. Heqo, Heqo sikir, Heqo. Heqo sikir. Bira to? Ez Tuncelî Vacuğ. Xo ser o qesî, aha, maşallah. O Vacuğij, Pulurij, ame lê ma. Çedage, Çedage. Çedage ra, sarê çimûnê mi ser. Sîsê to Adana de esto. Bira seba xo qesey kerd. Vake ke ez terkito amune Adana de nîsen ro. Sîsê to Adana de esto. Adana de ez amu gezme. Birayê mi naza de estê. Ti ama meymanîye. Amu meymanîye. Meyman a. He. Wey, tiya. 10 roca naza de. Gezme rê amu. Heya. 10 roca tepe su. Adana germ a. Adana germ o. Pulur de nîsena ro, Çedage de nîsena ro. Çedage de nîson ro. Çirin ya, çirin. Çedage nîson ro. Heşt tên domanê mi estê. Heq to abi pê nêkero. Ses tên layçî, di tên çênêçî. Heq to abi pê nêkero. 12 tên tornê mi estê. Maşallah ya, maşallah, 12 tornê estê. Di domanê mi Almanya de. Almanya de rê. Almanya rê kî selam burusnîme. Almanya selam. Selam. Zewejîye, azevîye. Jü bekar o. Jü bekar o. Înşallah o kî zewejîno. Înşallah. Ê kî zewezneme, veyve de kî ma keme. Înşallah. Dêrsimê hep selam. Sarê û çimûnê ma ser, ez kî selamûnê to cên, erzen poştîya xo ben. Bê xatir be to. Şima xêr amay. Xêr mîyan de bê, sar çimê to weş bê. Heq razî bo, Heq razî bo. Senên a, rind a? Durumê şima sen o, keyfê şima rind o? Heq razî bo, Heq şerefê şima var kero. Şima amê memleketê ma, şima çimanê ma ser amê. Memleketê şima? Ya. Se yanî? Yanî mala ma. Ti Adana ra wa? Muş ra wa, Varto ra bê. Ti Varto ra wa? He. Ta memleketê ti nîyo ke? Ya memleket say ben, memleket say ben. He? Îşte şu koç memleket say ben. He, vana be pîzê merdimî kot ke bî mird, uca welatê dîyo, mekanê dîyo, memleketê dîyo. Pekala, çima ser. Dereza ti kî xêr ama. Xêr mîyan de bê. Ave bê şikina ha. Şima çima ser amê. Ma zaf memnun bîme. Heq razî bo. Program şima zaf hes keme, seyr keme devamlı. Heq şerefê şima var kero. Çi rind ke şima seyr kenê, ma taqîb kenê. Ma kî seveta şima ra cêreme. Seba şima ra nîya raya derime, rêça derime, dewa derime. Çima ser am. To nas bikerime. Ez Husên Merga Qasim ra wa. Layê Eserî şehrî pîl ya. Merga Qasim ya, ha. Merga Qasimî bağlî kot. Bağlî Eskender. Ez Eskender ra yanî. Devamı Eskender o. Ser, sarê ser. Çi rind ke Îskender ra wa, Merga Qasim ra wa. Merga Qasimî emser şîya Merga Qasimî? Ez her ser şonan. He? Her ser şonan. Her ser şonan. Her ser şonan. Heq şerefê to var kero. Şerefê to var kero. Zaf teşekkür. Ti emeklî ya? Ez emeklî ya. Kotî emeklî ya? Ez belediye emekli, işçi emeklisi ya. Heya. Nika se kena, zamanê xo roj? Nika xo emeklî mi, mi qewa, cêrem ya, iş şunu güç şunu ya. Ya. Ez kî hîn verê qave de roniştî bîya, ti raştê mi ama. Ya wela, mi ti dîya zaf memnun bîya, Xizir bo. Ez kî şima vînen, ben zerrweş, ben keyfweş. Çimanê ma ser ama. Ez vajî, sar çimê şima weş bê. Nê derezay nas bikerime. Ez Sarıca ra. Sarıca ra. Ha. Çima ser, sarî ser ama. Ti çi kes a, ma vajîme, çi kar kena, xebetîna, gurena? İnşaatçı ya. İnşaatçı ya. Ha, îş ke bibo ma şome xebetîme. Îş ke çinî bo ma yên tal betal cêreme xo rê. Nika na dem de tal a? Na hêner ma talîme, na hîrê çar aşme tal a, hîrê çar aşme tal a. Qey? Îş çin o. Îndî înşaat nêvirazenê Adana de? Bibo ke herkes payê xo cêno. He? Herkes payanê xo cêno. He, herkes mordemanê xo xebetneno. He. Çîyo de xirab ono yanî. Tabî, rind nîyo. Gereke însan ma vajîme kamcî kar baş besê keno ê xebatkar bîyaro, nîyo? Tabî, tabî. Canê şima weş bi ma vajîme. Çand serr o îta Şakirpaşa der a? Na 23 serr o ez îta ra. 23 serrî? He. Maşallah, maşallah. Şakirpaşa ra memnun a? Wellahî îşte tay ewk nêbo. Ge memnun a, ge memnun a, înî yo? He. Ta nêbeno, canê şima weş bo. Ê şima kî îdare keno yanî. Keko, ma rê çî vana, vatena to esta? Şima çimanê ma ser amê, zaf memnun bîmî. Vatena ma kî sorena selam esto. Îstanbul, Merga Qasimî, Eskender, bütün Varto selam ma esto yanî. Şima ser, şima çimanê ma ser amê. Selamê şima çimanê ma ser, sarê ma ser. Ti kî ma vajîme vatena xo vaje ma rê, ma îndî şîme ha. Mordemanê mi rê, Îstanbulî rê, Sarıca rê, her çî cîrananê mi rê pêrine selamê mi ci ra esto. Çima ser, sarî ser. Pîlaran lewna dest ra. Çima ser, sarî ser. Ez kî xatirê xo wezen şima ra. Sar çimê şima weş bê. Bu programa sağ teşekkür ederim. Bimanê weşîye de. Roza xeyrlîye sima rê biwajîne sifte, sima ser o tenê qesey bikerîme. Se kenê, weş ê sima? Şima xêr amê, çimanê ma ser amê, ma weş me. Sime sima wes ê. Şima se kenê? Ma jî rind îme. Teşekkür. Îdare keme ho rê. Gindir beme some. Heya. Ma gindir beme some. Gindir beme some. Moa mi, ti se kena, ti jî wes a? Rind a, Heq razî bo, ti xêr ama, çima ser ama. Sare û çimê sima wes ê bo. Se kena, rind a, weş a? Ez rind o, ez zof rind o. Şikir ki rind a. Tayê miletê xo vînen, tayê her tim zonê ho qesey ken, dayîna ben rind. Şikir ki rind a. Zerrê mi beno şen. Sağ ol, sağ ol. Heq teşekkür, şima var kero, Heq çetinê şima nidone. Şima wertê miletê ma ra fetelînê, Heq şima var kero. Evet, zaf memnun. Teşekkür kena. Memnun benê sima. Der, cîranê, qom û qebîlê pêrine rê esto, wêretanê mi rê, biranê mi rê, domananê mi rê, pêrine rê esto, lew nan çima. Pîla lew nan dest ra, qija kî lew nan çima. Lew nan çima ra. Selamê ma kî şî. Selamê. Ti namê xo sifte vaze. Namê mi Çiçek a. Mi vato, namê mi kî Emîna, Emîna Temel. Emîna Temel. Emîna Temel. Temel. Emîna Temel vake ke ez welatî rê selam rusnen. Keça ra. Kamcî welat o? Keça kot der o? Kamcî sûk der o? Keça? Kot ra wa? Va hetê Vartoy ra wa. Hetê Vartoy ra wa. Namê dewa to kî Keça wa. Namê dewa mi Keça, namê xo bîne kî Sekîköy. Sekîköy. He. Eve tirkî Sekîköy yo. Eve zonê ma? Keça. Keça. Keça weş o, Sekî weş o. Keça weş a. Keça weş a. Raştî kî hên. Ha, Keça weş a. Çîyo kan, yanî dewrê virên. He. Cemevî ma ke esto, cemevî ma her çî tede bulunmuş beme. Şome cemê xo, şome çîyê xo, pêro. Her çî qurbananê xo keme, tede geymanê xo poceme. Misletê xo keme. Sağ ol, ê şima qebul bo. Qewul bo, moa mi. Sağ ol, ê şima qebul bo. Qewul bo, çi rind. Ê şima qebul bo. Gune însan raya xo ca meverdê. Nê, raya xo ca nêverdê. Raya xo ser şêro, adet tore xo ser şêro. He, wela henêna. Tu namê xo vaze. Namê mi Çiçek a. Xo meçarne, nîya vinde. Çiçek a. Gul çiçek a, sosin a. Teşekkür kena, razî bo. Ti kot ra wa? Ez kî Muş Varto ra wa. A kî Muş Varto ra wa, maşallah. Merga Qasim ra wa. Heq kêmanîya sima ma nêdo. Heq razî bo, teşekkür kena. Merga Qasim ra wa. Merga Qasim ra. Tirkî de se vanê dewa sima rê? Ünaldı. Ünaldı, dewa Ünaldı ra wa. Ünaldı köyü. Ma şîme uza, ma uza de kî programê xo viraste. Vartoy rê, sima qalê Vartoy kerd. Varto nêmê ma o yanî. Evet. Varto pêro şarê ma o. Qom xedîvê ma o. Qom xedîvê ma o. Yîne rê honde dest ko selamunê xo rusneme. Ez êndî sima ra xatirê xo biwajî. Sağ ol. Bimanê rindîye de. Xo de rindîya de. Şima xêr amay. Eyvallah, şima xêr amê. Xêr mîyan de bê. Çimanê mi ser amê. Ser çimê şima weş bê. No program de rind ke şima amê. Rind ke ma no program kî. Qey rind kamayme, qey rind kamayme. Mîsalê ma îşte bizano ma estme, na pîyase de. Zonê ma esto, hînî yo? Zonê ma esto, ma programê xo keme. Naye rê kî şima rê zaf teşekkür kenane. Allah size razî bone. Heq şima ra kî razî bo, Heq şerefê şima var kero. Çi rind ke şima estê, ma kî seba şima ra, seba şima ra nîya ra rêça ra cêrenme. Sağ ol, teşekkür ederim. Abla mi, ti kî xêr ama. Xêr mîyan, şima kî xêr amê, çima ser amê. Senîn a, durumê tu senîn o? Sağ ol, teşekkür kena, şima amê, zaf zaf teşekkür kena. Heq şima de bo. Heq razî bo. Ma to nas şima, ez dewa Keça ra wa, xanima Başkan Niyazî ya. Başkan Niyazî. Başkanê kotî yo? Başkanê cemevî. Başkanê cemevî yo. Evet. Şima sar, sar, Şakir Paşa cemevî. Nika badê na derheqê cemevî de çi pers ken? He, vaje. Pers ke. Cemevî şikir ki na rama nî aydınlanmış bîyo. Şima kî nîya yê rama de ilgilenmiş beno. Heq şerefê şima var kero. Xizir şima de bo. Çok şükür ki na zonê ma nîya açıklanmış bî her taraf de. Ma nîya aydınlanmış bî, ma gurur duymuş keme. Evet, herkes tanımış. Eskiden ma xo ewk nêkerdê. Çok şükür naye rê kî ma qurbananê xo keme, cemê xo keme. Çok şükür, çok şükür. Binlerce sefer şükür olsun bu yolu. Nika ti va ke Niyazî Başkan, hînî yo? Ez Niyazî abî demanê ver ra ez nas ken. Zamanê tîya de ez Şakir Paşa de domanî bîya. Nika se êno mi vîr zana? Niyazî abî, jü motorê to bî. Evet. Ti niştêne motor, nîya gazlamiş kerdêne, se çapik şîyêne, se çapik şîyêne. Hîn weşê mi şîyêne ke mi vatêne, a, xwezika o motorê mi bîyêne, ez xo rê binşêne motor xo rê şorî. Hînî yo? Doğru. Raşt o, hînî yo? Doğru. No zûr nîyo yanî, ez raşt vanî, hînî yo? Raşt o. Zamanê ki ti dawul dêne piro, zurna dêne piro, hînî yo? Doğrudur. Onya devam kena? Nê? terk kerdo. Ca verdo? Nêweşa terk kerdo. Nêweşa. Heq şîfa û xêr bido. Sağ ol, teşekkür ederim. Ez wazen çîyo de bîn pers bikerî. Nika abla mi va ke başkanê cemevî yo. Hînî yo? Evet. He, ma rê tay na başkanîn ser. Nika ez Keçara wa, Varto ra wa. Keçara wa. Na 30 serre na Adana der a. No bir sene, 100 sene esto ma seçim kerd. Seçim de cîrana, miletî, arkadaşa ez başkan kerda. Nika görevê mi ki işte inşallah bir yeni cemevi ma virazeme, ma cemevi başarmış keme. Heq xêr kero ma vajîme. Sağ ol, teşekkür ederim. Xêrî ser çi waxt şima kenê ra? Vallahi daha mart, nisan aylarında inşallah o sırada ma venga şima gidame. Xêrî ser, ma açılış keme. Allah yolumuzu açık etsin falan. Heq razî bo. Ez kî xatirê xo wazen şima ra. Înşallah ma kî eme akerdişê cemevî onceme. Înşallah, înşallah. Ez xatirê xo wazen. Înşallah. Bimanê weşîye de, Heq şima de bo. Suka Adana derîme hona, meymanîye derîme nîyadoxê ma yê delal. Nika birayê ma, pîlê ma, lê ma der o, tenê ey de qesey bikerîme. Heq pîl o. Se kena, wes a, rind a? Tu weş be, Heq razî bo. Şima senîn ê, xêr amê şima kî. Wertê xêr de ve sima kî. Şikir ki şima estê, şikir ki ma kî estîme. Toplumê de cayê ma kî esto. Helbet, ma kî estîme Tirkîya de. Tirkîya de namê ma kî vejîyo, namê ma namê zaf pîl o. Namê de girs o, namê de giran o. Namê de girs o, namê de giran o. Cemê ma estê, cematê ma estê, pîrê ma estê, rayberê ma estê. Îman îtîqat esta. Îtîqatê ma esto. Ma tede wazeme însan jû bî. Ma de ayrım qayrım çin o. Ma qe ayrım qayrım nêkeme kesî. Ma însan îme, qarşî xo de însana wazeme. Însanatîye bibo. Îlahî însan, îlahî însan. Namê mi Kemal o, ez Varto ra wa. Namê dewa mi Xelefa wa. Xelefa. Ha, şima amê be, tabî. Şima amê ez uca nêbîya. Ti uza nêbîya. Ez uca nêbîya. Ti îta nîşena ro, ez vajî Adana de. Adana de nîşena ro, usar usar şona dewa xo. Payîz yena. Payîz yena? Ha. Hîrê çor aşm manena qa? Şeş aşm manena. Şeş aşm ta şeş aşm uca. Şeş ta şeş uca. Ti rind kena. Ma zerrîya keş, kes kes ra nê. Kes kes ra nêheredîno. Ez xanim xo rê şom, doman şî mêrde, doman zewejî, her kes ma xo rê şom memleketê xo. Yaylê xo keme, şom waranê xo tekneme ême îta. Oldu ya, zimistanî vînenê, tedarîkê xo oncenê, her çî xo onca terknenê, voreke vora, voreke gine, war ma ême îta. Gilê koyunê Vartoy ser. Tabî. O siro onca sima cêrenê ra, yenê. 10 rojî ez ama. 10 rojî yo. 10 rojî yo. Ma xeylê wext uza mine. Xeylê wext uza. Ma tabî şima Bitlîsî bî, ez uca bîya. Ti vex kena. Ma. Ma serd nêbî? Piro marda seyr kerd. Nê, serd nîyo. Rind, rind. Çi oldu ya zimistan sima çi de, dewe ra çi tey ard sima? Ma dewe ra toraq xo ame, penîr xo ame, rûn xo ame. Virazena an jî sima hernenê? Ma hernen virazen. Malê ma çin o. Malê sima çin o, ma çin. Xanime mal ra qe nêzana. Ama mal dotena remena, vana nêdanê mi ro. Tersena? Xanime îta ra wa. Xanime Erzurumî ra. Xanime Erzurumî, xanime qijî bî, şehr de bî pîl. Nêzana, yo ma çênê mênê kî a nêzana. Tabî canê xo weş bo. Canê xo weş bo. Canê xo weş bo. Heq sima cêra nêkero. Heq razî bo. Amrê xêr sima do, her keş do. Heq razî bo, her kes, her kes. Têdîne. Xatirê xo wazen. Çimanê mi ser, rind qaytê xo ke. Nîyajlîya mi lew dest rane hetê mi ra. Lew min o dest no. Şan şona Îzmîr, xanim ha Îzmîr de. Teşekkür ederim. Sima xêr amê. Keşke. He? Keşke. Çi? Keşke mi? He? Ya konuşak mı? Ya tay berz qesî bike ya. Ez tu nêeşnen ya. Sima xêr amê bira. Ha, xêr mîyan de me, xêr mîyan de me. Çitor a, rind a? Ma rind o, sağ olasın. Seke rind o. Allah razî bo, Heq razî bo. Na saatî der keme. Can weşîye şima wazeme. Ma rind o, ma. Xalo, evet. Nika durifê to ra bellî yo ke ez vajî ti Tuncelî ra. He, Xozat yo. Tuncelî Xozat. Ti dîyo nîyadoxê delal. Mi se zana, ez pîyaw de zanayîş a yanî. Ez nîya çim ra qayt bikerî, hemen bellî ken yanî. Hînî yo? Doğru tabii, millet zaf îne ara. Ti va ke çi, ez Tuncelî? Xozat. Xozat ra wa. He. Çima ser, sarê ser. He. Xalo delal. Ho, rind. Namê to bi xêr? Muslum. Xalo Muslum. ti çi kes a, ti ya îta de se kena, kar gurê to çik o? Valla nita de cemevi de yönetim der o, Şakir Paşa cemevi de. Ti kî cemevi yönetim der a? Cemevi yönetimi der o. Çima ser. Na deqa rî cemevi ra gurîm yanî. He. Yanî cemevi de xebetînê hînî yo? He, karê cemevi vînenê. Tabii, tabii, cemevi şimdi inşaat o na deqa. Rî arê ma na deqa cemevi de gurîm işte. Heq şima rê xeyr kero. Yanî millet her kes yardım kero, rind beno. Belkî ma bi na kanal ma rê yardımcı beno. Millet eşîno pê yardım keno. Daha rind çîyê rind virazên. Heq şerefê şima ver kero, Heq xizmeta şima qebul kero. Allah Allah. Nika nîyadoxê ma yê delal, Xalo Muslim vano ke ma îta Şakir Paşa de cemevi virazeme. Evet. Ê ke cîranê ma yê ke tever ra îta Şakir Paşa ra şîyê, îna ra ardim wazeme, ma rê pere burişnê. Tabii, yardım kerê. Yanî illa pere dêr, berê serê, ra xo, xo ra mekerê, herkes ra xo berê serê ki herkes bizano ki Alevî nîya hênî yanî. Herkes bizano. Ez jû kilame vajî to rê. Tu vaze. Hetê ra kî şîme. Beno? Adir veşeno zerê de şodirê de, gulam mêna şona çimanê mi ver de. Hîn qaytê çimê mi kena, zerê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula û canê mi. Hîn qaytê çimê mi kena, zerê mi helênena. Ax gulê gulê, gulê gulê, gula û canê mi. Çi vindeta? Bername qapan ke, bername. Hadi, hadi, hadi qapan ke. Say honde hersina qedayê to bijêrine. Bername qedîno coka ra. Ema kamera bir ra ma vame, îndî peynîya bernameye ti vindeta çi nivana yanî. De hadi ez xatir biwajî. De hadi biwajî. De tamam biwajî. Ewro kî destê vera ma honde ame, some, xatirê xo ewrên sima ra wazeme, sima wertê rindîye de, wertê weşîye de bimane, jê timayen. Nîyadoxê ma yê delal, peynîya ma de Çemê Seyhanî, verê Çemê Seyhan de tîya ra şima rê xatirê xo wazenme, heta programo, bernameyo newe de şima wertê xêr de bimanê. Xatir be sima.